Бу күннэргэ Ньурбатааҕы Олимп спортивнай комплекска 1998-99 сыллаах оҕолорго мас тардыһыыга региональнай турнир ыытылынна. Ньурба улууһун биллиилээх мадьыналарын бирииһигэр турниры оройуоннааҕы мас тардыһыыга федерацията тэрийдэ. Роман Савинов кэпсиир. Оройуоннааҕы мас тардыһыытын федерацията маннык региональнай турниры иккис сылын тэрийдэ. Бу сырыыга 98-99 сыллаах төрүөх мадьыҥылар күрэстэстилэр. Түөрт Бүлүү бөлөҕүттэн уопсайа 120 спортсмен күөн көрүстэ. 99 сыллаах, 98 сыллаах олорбут будущем бараннартан спартакиадасы шөл билэхтээхтэр, онно бэлэмнээбит маннык бу Бүлүү бөлөхтөр диэммит холобура үрэх күрэхтэһиилэрдэр бэйэбит кырдыбылар. Ньурба оройуонун ааттаах-суоллаах мадьыҥыларын бирииһигэр буолбут турнирга биирдиилээн эрэ буолбакка хамаанданан эмиэ кииристилэр. Манна Ньурба уһук нэһилиэктэриттэн биирдэстэрэ Хорула нэһилиэгин хамаандата күрэхтэһиигэ бастыҥ бэлэмнэниилээх кэлбитин көрдөрдө. Бэйэм ол мас тардыытынан дьарык, оҕолору дьарыктаабытым төрдүс сыл буолла. Онтум ол сэттис кылаастан, алтыс кылаастан дьарыктаталыы сылдьабын. Онтум ол уол уолаттарым улаатанна билигин уже результат биэрэн үчүгэй. Турнирга аҥардас уолаттар эрэ буолбакка, кыргыттар эмиэ кыттыыны ыллылар. Хорула эдэр мадьыҥыта Варвара Иванова бэйэтин ыйааһыныгар турнир чемпиона буолла. Хотуртаҕаттан дьарыктаммытым. Уонна ото хорула хүүрэнин дьарыктаммыппыт уонна бэйэбит эмиэ мастардыһар туохтаахпыт онно сылдьыбытым. Бу курдук Ньурба куоратыгар эдэр мадьыҥылар икки күн устата күөн көрүстүлэр. Инникитин оройуоннааҕы мас тардыһыытын федерацията бу турниры үгэс оҥорон өссө үрдүк таһымҥа ыытар былааннаах. Роман Савинов, Эдгар Николаев, Эдуард Васильев, Саха телевидениетэ, Ньурба.